Election-o Bajengdoba area aro Garo Hills aro Meghalayani dingtang dingtang bakni manderang bang·e chanchina nangjawa. Da·sio Mr. Mansing G Momin, mikkangchiba NPP-an government-ko rikpilaigen ine bia bini speech-o aganengachim. Da·alo Garo Hills aro Meghalaya state-ni je kona noksikchiba re·ange, ba je area-chi re·angeba na·simang public-chi sing·aibo. Khasi Hills-ni manderangba apsan kattakon aganaigen. Jaintia Hills-ni manderangba apsan kattarangko aganaigen. Aro Garo Hills-ni manderangba apsan kattakon aganaigen. Ian pakde opposition party namen bilgrijok. Je opposition skango sak 21 MLA dongachim, Congress party namen bilakachim. Indiba leadership namjani a·sel, leadership-ni worker-rangko aro dingtang dingtang leader-rangko, gipin leader-rangko dilsretani a·sel, da·alo Congress party bakgni ong·aha. Aro ia bakgnioniba aro bakgittam bakbri ong·taijok. Unigimin Meghalayani public-rang namen ma·sienga. Ia re·baenggipa election-o name ba detail-o bang·e niktoe chanchina nangjawa. NPP-an government-ko rikpilaigen. Unigimin da·alo bang·bata area-rango manderang kusi ong·e da·alo NPP party-o ba NPP nokdangona napaenga aro NPP party-na da·alo support-ko on·enga. Aro opposition-ni dingtangmancha bakgni bakgittam ong·ani a·sel, bilgriani a·sel, je political obostarang dingtangeachim, da·alo public-rang NPP-ni kamrangkoba nike namen kusi ong·enga. Chingni kam ka·anio na·simang nikna man·gen. NPP government mamung saloba area ba jat ba torom basee kam ka·gipa party ba government ong·ja. Jensalo election-ni ja·mano chinga sorkariko rikaha. Sorkariko rikani ja·mande election-o jeba ong·kan. Election-o an·ching Congress versus NPP versus TMC versus UDP ong·aia. Indiba jensalo an·ching sorkariko rikaha, Chief Minister ong·jok. Chief Minister-de Meghalayani Chief Minister-sa ong·a. NPP-ni Chief Minister ong·ja. Unigimin pilak public-na, pilak area-rangna apsan gadango done manderangna ka·sana nanggen. Kam ka·na nanggen. Aro ia miksonganio da·alo kam ka·ani a·sel, da·alo dingtang dingtang area-rango, je biaprangon NPP bilakjachim, da·alo manderang NPP-ni kamrangko nike kusi ong·eming, ia namgipa party-na mikkangchide angaba kam ka·gen aro chakgen ine manderang ku·mongenga. Da·alo Chokpot area-ko anga example on·na sikenga. Chokpot area-o Congress party MLA-ko man·achim. Ja·mano Congress-oni TMC-chi re·angaha. Aro opposition party ong·anigimin, opposition-ni area ong·anigimin, bang·bata government aro sorkarirang opposition area-na development-ko on·jawachim. Indiba chingni chanchianirang dingtanga. Na·simang sakantin uia Chokpot namen backward ong·gipa district ba area ba constituency ge·sa ong·a. Namen, namen ja·manchaka. Bang·a development-rangkon, basic development-kon jeko man·na nangachim, Chokpot area re·anggipa bilsirango man·jaha. Anga gipin area-rang develop ong·batani aganjaenga. Gimik area-rangon development-ko nanga. Indiba Chokpotni na·simang main ramako niataibo. 12 mailoni Chokpot jeanggipa rama, bilsi 50 an·chingni Golden Jubilee-ko an·ching manipilaha. Golden Jubilee-ni bilsioba ia ramako darang government-ba tarie on·ja. Indiba ia NPP led government, party basegija, area basegija, da·alo Chokpot area-ni development-na, 12 Mile to Chokpot area-na chinga crore 35-ni ramako chinga da·alo sanction ka·e on·jok, kamrangkoba bisong da·alo a·bachengatjok. Da·alo gipin party-rang election-na mangmang re·bae da·alo EPIC card-ko on·engana, mairangko on·enga. Iarangde election-na mangmangsa bisongni program dakani ong·enga. Public-ko cha·boknasa. NPP government-de ia Focus aro Focus Plus program-ko 2021 bilsionin chinga a·bachengjok. 2021 bilsionin chinga dingtang dingtang group-rangko tariengaha. Da·alo 30,000 group-rangko tarijok. 3 lakh member-na bate da·alo dongachini dingtang dingtang producer group-rango. Aro ia member-rangna chinga group-ni account-o aro personal account-o tangka paisarangko chipatenga. Bajengdoba area-oba 3,000-ba baitaba sak, 3,500 Focus Plus beneficiary-rang tangka paisarangko man·jok. Jerangan man·kujachim na·simangba man·aigen. Maina iade universal program-sa. Gimikannikode man·na nanga. Indiba universal program ong·oba na·simangni nokdangni identity card dongna nanggen. Aro ID card-ara EPIC house number ong·jaode na·simangni job card number. Unigimin da·alo ian dakgipa miksonganio da·alo ia government kam ka·enga. Aro ia kamrangko nikesa manderang kusi ong·enga. Da·alo an·chingni dingtang dingtang me·chikma group-rang donga. Chinga self help group-rangko tarijok. 2018 bilsio Meghalaya state gimikon 4,000 self help group-rangsan dongaiachim. 4,000 mangmang. Da·alo bilsi 5-ni gisepo iako chinga 4,000-oni da·alo 42,000 group-rangko chinga da·alo bikotjok. 4 lakh me·chikmarang dingtang dingtang group-rangni member da·alo donga. Aro ia dingtang dingtang group-rangna chinga crore 400-na bate re·anggipa bilsi 5-ni gisepo tangka paisarangko suale on·jok. Aro ia tangka paisarangko man·achi, an·chingni me·chikma dolrang, self help group-rang, dingtang dingtang chonchongipa dokanrangko dakenga, dingtang dingtang processing unit-rangko kulijok, janggi tangani cholrangko da·alo bikotna man·enga. Iani giminsa da·alo manderang NPP party-na namen kusi ong·enga. Aro iani giminsa iarangni a·selsa da·alo manderang party-oba napenga. Unigimin anga ka·dongsoenga, ia re·baenggipa election-o an·chingni party chechongmotgen. Bajengdoba area-san ong·ja, angade an·tangde North Garo Hills-kode angade chu·gimik sweep ka·ako nangnikenga. Chu·gimik. Aro North Garo Hills district-san ong·ja, an·ching Garo Hills gimikkoba anga an·tangde sweep ka·ako nangnikenga. Aro ka·gen. Tikrikilla area-o maiko aganenga manderang? Anga sing·jok public-chi. Da·alo Dr. Mukulara iano Tikrikillao chakatna am·enga. Na·simangara maiko chanchia, ine anga sing·jok. Uno public maiko aganchaka? Sir, chingade bini Tikrikillaona re·baani miksonganiko chingade ma·sichengna sikenga. Unigimin chingade sing·gen. Dr. Mukul re·bajokode chingade sing·gen, da·o dipete chinga cholko man·kujaenga. Maina bini worker-rangsan wenaenga. Bide wenkuja. Indiba chingade sing·gen. Na·ara Ampatiko wateming Songsakchi re·angjok. Da·alo Songsakko wateming da·o Tikrikillachi re·baenga. Unigimin da·alo maina na·a dingtang dingtang constituency-rangchi na·a re·ange Ampatini manderangkoba togijok. Songsakni manderangkoba da·alo togingjok. Next-ona na·ara chingkoba togigenma ine Tikrikillani manderangde sing·chenggenna. Aro mikkangchi maiba dake bia Songsak aro Tikrikilla ge·gnion bia by chance ama ong·ode, Badiako bia resign ka·gen ine sing·na am·enga. Unigimin na·a agreement-ko see donangbo, Dr. Mukul, ine agana am·enga. Agreement-o na·a seebo, Tikrikilla nang·na vote ka·ode, na·a Songsako resign ka·gen. Ia agreement-ko chingna see on·ode, chinga nang·na kam ka·gen, ine Tikrikillani manderang aganenga. Unigimin da·alo, ripengrang, da·alo TMC party-ni dingtang dingtang dilgiparang political situation-ko nambe study ka·gija, da·alo dingtang dingtang kamrangko bisong dakenga. Tikrikillao bilongen neng·genne, na·simangde noksul ong·anigimin, constituency-an sepang ong·anigimin, na·simangde sakantian koborrangko man·engen. Neng·gen Tikrikillaoba. Unigimin political situation-rang namen dingtangengjok. Ampati area-oba, South West Garo Hills-ni koborrangkoba na·simang ra·e niaibo. Skang gita ong·jajok. Jekai bisong re·anggipa election-o South West Garo Hills-ko sweep ka·achim, andake ong·na man·jawa ian pakde. Public-rang namen dingtange chanchingjok. LPP-ni, NPP-ni balwarang uchiba balengaha. Bang·bata constituency-rango public-rang NPP-ni candidate-na support ka·enga. Unigimin chinga namen ka·dongenga. North Garo Hills-an ong·ja, indiba South West Garo Hills-oba NPP ian pakde sweep ka·gen. Chinga dambri constituency-ko uno amgen ine chinga ka·dongenga. Unigimin da·alo NPP party-naba namen kusi ong·ani sal aro somai ong·a. Anga ia cholko ra·e Pasilman K Sangma aro bini pilak leader-rangko, pilak dilgiparangko, pilak follower-rangko aro dingtang dingtang party-oni da·alo napbagipa pilak leader-rangko, anga pilakni sakantini bimingrangkode angaba mingatna man·jawaha. Indiba na·simang sakantin uia. Anga dingtangmancha ia cholko ra·e public-ni mikkango na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchin anga NPP-ni noktangona anga rimchaksoa. Welcome to NPP. Aro iako aganon, anga an·chingni party-ni manderangkoba dike mol·molna ska. Angade maming saloba politics-o gital mande aro gitcham mande ingipa kattarangko angade jakkalna namgitja. Unigimin an·ching maming saloba gitcham NPP aro gital NPP ingipa tag-ko an·ching on·jana. Pilakan NPP-ni member-rang, skango re·giparangba NPP-ni member, da·o napgiparangba NPP-ni member ong·a. Unigimin an·ching maming saloba party-ko divide ka·jana. Ia kattarangko jakkalachi an·ching gisepode basakobade an·chingba division-ko an·ching create ka·enga. Unigimin an·ching uko dakjana, pilak manderangko an·ching kusi ong·e, an·ching rimchaksoe an·ching party-ko name bilake an·ching chalaina aro rikna ine ia somaini bako anga NPP party-ni pilak member-rangko aro dilgiparangko anga mol·molna ska. Dingtangmancha anga na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchin ia program-o bakko ra·na re·baanina anga na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitela. Hai ripengrang, an·ching ku·mongna. Bajengdoba area-ni balwarang namen namenga. Maina re·anggipa ia bilsi bongani gisepo na·simangni MLA rakbee bia kam ka·aha. Aro da·alo bini rakbee kam ka·achi an·ching Bajengdobani area-ni dingtanganirangko an·ching da·alo mikrontangchin nikna man·enga. Bang·a kamrangan dongkuenga, mikkangchiba an·ching ia pilak kamrangko an·ching chu·sokatna man·gen. Indiba an·ching ku·monganiko nanggen. Sorkari baksa an·ching dongna nanggen. Bilakgipa sorkariko an·ching rikna nanggen. Iarangko an·ching chu·sokatna man·ode, ia pilak an·chingni dingtang dingtang nangnikanirangko, dingtang dingtang development-ni kamrangkoba an·ching chu·sokatna man·gen ine anga ka·donga. Unigimin hai an·ching sakantian ku·mongna, an·chingni aro na·simangni candidate, sitting MLA Pa Pongseng R Marakna ia re·baenggipa 27 tariko, hai an·ching sakantian kitapni noksao button-ko sikdepe an·ching vote-rangko on·pachina ine anga ia somaini bako na·simang sakantikon mol·mole aro dingtangmancha ia program-ona re·bae bakko ra·anina na·simang sakantikon mitele angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik A·song, Meghalaya State aro NPP party tangbangchina. Pilakkon mitela.